kwiatów nie było, wcale być nie mogło. Tak, przez gałęzie lśnią gwiezdne dale. Mój Boże, jak mi serce bije, jak mi się wzrok owiośnił, jak świat rozradował. Tyle nocy cię w snach nazbyt krótkich całował, tyle dni dzień ten tęsknił, co przyszedł i żyje. Jasną, tobą cudną i zatruty się. A jeżeli no, to trudno. A jeżeli coś? A jeżeli tak? Rozgołębią się zorze, całym ogniem świat zagorzy jak czerwony mak. Bo jeżeli tak, no, to Boże! I podejdę na ulicy, coś powiem, jak to zwykle. Ach, to będzie wyglądało tak banalnie i nikle. Powiesz pewno, proszę odejść. To bezczelność strony pana. Ach, cóż na takie diktum ja odpowiem ci, kochany. Ale w końcu się przedstawię. Pozwolisz, naturalnie. I znów powiem coś, co będzie brzmiało głupio i banalnie. Później może się okazać, żem omylił się troszeczkę. Może przecież tak się zdarzyć, że przeceni się panienka. Jak jesteś cudną, co w moich oczach miłość zgadnie. Kochaną, serdeczną, słodką. Ach, jak to by było ładnie. No i zacznie się rozmowa. Słowa coraz bardziej szczersze. W końcu powiem, patrząc w oczy. Czy pani lubi wiersze? Strasznie wtedy ciekaw jestem, co odpowiesz mi, gdy spy. Albo wiersze to my życie. Albo wierszy to nie czytam. I bezstronny będąc całkiem, powiem na to obojętnie. Ja tak samo, proszę pani. Na niebo spojrzę z nędzy. Zajutrz. Z kartką tobie ukochana? Domyślisz się od kogo? Później spytasz. Ja zaś będę pogwizdywał. Co bemol ruszy najsmętniej, bo wiem. Milknę, czyli spojrzę, jeśli więcej. Potem może na kolację, potem może do cukierni. Będą ach i wahania. Przyznasz, że mam rację. Kolacji. No, chwała się za wiele. Całuję moje słowo. Na pierwszy raz to dosyć. Smoknę w rączkę na podziękę. Będziesz już ty mówiła. Będziesz pod ręką. Prowadzę cię do domu, kończę się po drodze, przynajmniej z domu, więc
zwyczajnych. Później znowu scena nie ma. Nie, uciął ci. Będzie im nie ma. Moja cudna, moja słodka śnieta szczerszej mej tęsknoty. Żeby jasne gromy biły, muszę podejść na ulicy. Pachniałeś łzami, znów kupiłem flakonik, rozstawiłem krople na dłoni, przeszło drzwi nad nami. W ręku miał lirę dźwięk.
usłumnij muzykę ziemi przeciw otchłani, zasypującej wszelkie dźwięki ciszy. Muzyka nim władała, był wtedy bezwolny. Oddawał się dyktowanej pieśni, zasłuchany. Jak jego lira był tylko instrumentem. Aż zaszedł do pałacu rządców tej krainy. Persefona w swoim ogrodzie zaschniętych grusz i jabłoni, czarnym od nagich kolorów i gruzowatych gałązek. Atronii, żałobny ametyst. Słuchał. Śpiewał o jasności w orzechach ziemi. O dymiącej wodzie różanego brzasku, o kolorach, o locie jaskółki. Locie sokoła. Dostojnym locie stada blina. Układał przeciwko śmierci i żadnym swoim czynem nie sławił nicości. Nie wiem, czy ją kochałeś, ale przybyłeś aż tu, żeby ją ocalić. Będzie to wielkie. Jest jednak warunek. Nie wolno ci z nią mówić i w powrotnej drodze oglądać się, aby sprawdzić, czy idzie za tym. I Hermes przeprowadził moje zdanie. Twarz jej nie ta, zupełnie szara, powieki opuszczone, pod nimi cień rzęs. Przywołać jej imię, zbudzić ją z tego snu. Zasnął z policzkiem
ziemi. Proszę, proszę, proszę.
się lub baran. Przy obiedzie smok połykał cztery kury lub indyka. Nadto krów albo byka. Nagle raz przy Wielkim Piątku krzyknął: coś tu nie w porządku. Poczuł wielki ból w żołądku. Potem spuchła mu wątroba, dwa migdały, płuca oba jak choroba. To smok pomyślał: proszę, proszę, nie mam zdrowia za dwa grosze. Czas już zostać miaroszem. I smok biedny od tej pory, by oczyścić krew i pory, jadał marchew, jadał pory, groch, selery i kapustę. Wszystko z wody i nie puste, żeby kiszki nie puste. Tak za roczkiem mijał roczek. Smok nasz stał się jak wymoczek. Wprost nie smok, lecz zwykły smoczek. Odtąd każda mądra niania dziecku daje go do sania. Idzie ślimak w pole pod zielonym parasolem. Szuka wiosny, a że stary włożył na nos okulary. Na badylu siedzi pająk. Gdzieś ta wiosna? Czy pan zna ją? Ależ znam ją doskonale. Z parasolem chodzi stale. Czy z zielonym? Pyta ślimak. Tak, bo z białą chodzi zima. A czy niech pan powie przecie, tak jak ja na dom na grzbiecie? I czy tak jak ja powoli, a nie kursem biegać woli? Pająk grzecznie kiwa głową. Właśnie, właśnie, daję słowo. Ma dom, tak jak pan dowodzi. Jak pan bardzo pewno chodzi. Okulary ma na łóżkach, nie to widzi już staruszka. Wymarzona dla mnie para. Ja już stary, ona stara, już nie znajdę lepszej żony. Woła ślimak ucieszony. A gdy ruszył w świat z uciechą, pająk krztusił się ze śmiechu, że ślimaka wywiódł w pole pod zielonym parasolem. Ślimak idzie bornym lasem, odpoczywa sobie czasem. Przyszedł wreszcie do źródełka, patrzy w wodę poprzez szkiełka. Co za cud, na dnie stumyka właśnie wiosnę na pustyka. Kubek w kubek, tak jak ślimak, parasolką w ręku trzyma. Rzadka kumka, kumie miły, cóż to w wodzie zobaczyłeś? Przecież to, co tu widzicie, tylko waszym jest odbiciem. Wiosna to jest jasna pani, ślimak to nie para dla niej. Idźcie, kumie, w las zielony, ślimakowej szukać żony.